leyo kukaneka kumkani isoko sethengi Yesu Kristu Thixo wethu oluphe kangakanani wena Nkosi uyinzulu yesimanga wena Nkosi ulinyangile kwimihla Nkosi umaxhoba yakhawuleza silapha ke Nkosi ekuseni nje Thixo namandla onke ukuba Nkosi sizova izwi lakho olusuku Nkosi lwangecawa enye Nkosi ezolileyo yena ke Nkosi imini esihlonipha ngayo ukuvuka kwakho kuba Nkosi iBhayibhile ithi wena Nkosi wavuka okwendoda ivuka Nkosi emadlalweni wayo umhla ke Nkosi ukufa sakwaphela khona amandla umhla ke Nkosi ingcwaba saphela khona amandla egameni Nkosi ethengi Yesu Kristu nililo zonke laba ke Nkosi abantwana bakho balapha ngalenzi namhlanje banqabeke Nkosi nebesibhedele bebenozenza ngiyathemba ke Nkosi abazaka Nkosi kuzova umfanyano ngaka kodwa Nkosi bazova kulowo Nkosi wayekho ekuqalekeni egameni Nkosi ethengi Yesu Kristu siyazi umoya engcwele sathi Nkosi xa sisihleli kula nkomfa yet before the foundation of the world wathi Nkosi indoda ayawubebhayi ngaloo mhla namhlanje iyawuba nguwe lapha ke Nkosi ndiyazi uba lonyulwa ngamazulu before kusemihlabathi Nkosi ethengi Yesu Kristu xa ndijonge mna Nkosi ndinako ukuzathuza ndithi Nkosi ndimncinci mhlawumbi ndikwazi nokukuthetha kakuhle kodwa Nkosi ndikhumbule uMoses mkanaka kumkani xa Nkosi wayedibana nawo ukuthuma wazathuza Nkosi kuba umntu nesizathu wabeka Nkosi uba uyazi uba nadala nguwe andikwazi nokuthetha uyazi uba ndinithinditha ndawufika ndithini umfaro ndingakwazi ukuthetha ndinje kodwa wena Nkosi akho ndikuqabeleyo phantsi kwelanga wathi thinditha nalo lidalwe ndim nam ke Nkosi ndilapha ndingaliyilo kodwa Nkosi yazi abayini adalwe nguwe lona ke Nkosi ndenza ndingamnavalo kuba Nkosi ndiyazi akuzothetha mna kodwa Nkosi uzawuthetha walusa ke Nkosi imindele yam Thixo namandla onke walusa Nkosi iintliziyo zam Heavenly Father walusa Nkosi iindlebe zam ngoba Nkosi amazwi andathethayo phuma Nkosi kulo mlomo athetha neendlebe kodwa Nkosi amazwi athetha Nkosi avela kuwe athetha Nkosi nentliziyo qalala ke Nkosi nentliziyo zam nguwe Nkosi ozaziyo Father izidingo zakho nguwe Nkosi ozaziyo Father iinzwelo zakho lapha ke Nkosi ndiyazithoba ngobuso bakho uba Nkosi mangathethi Nkosi phambi kwebandla lakho lona Nkosi kumtshakazi wakho ndiyawazi Nkosi imithandazo yakho Nkosi yangasese uyazazi Nkosi ingotsi abajongene nazo ndiyayazi ke Nkosi imithwalo esemagxeni kuzo makuthi ke Nkosi ungena kwabo kule ndawo kungaphinde kufane ukuphuma kwabo Nkosi kungafanele ungena kwabo abaphume ke Nkosi betshintshile kuba ke Nkosi kuzabe kuthethe wena mzali makuthi ke Nkosi lenzima namhlanje bathule Nkosi ezonzima uthi Nkosi abanemithwalo wathule Nkosi loo mithwalo kuba Nkosi xa singena kule ndawo manakumkani kube lawo Nkosi amakhabandela kuba Nkosi uprofethi xa ithetha Heavenly Father and Nkosi I believe when we enter this building that we says from time and get into eternity Heavenly Father makuthi ke Nkosi ungena kwethu kule ndawo Thixo namandla onke abangaphandle Nkosi babone lo holo olukhulu kangaka kodwa thina sibe siyazi Nkosi asingene kwelo holo ngoba kulapho uhlangana nathi khona egameni Nkosi ethengi Yesu Kristu Father ndanga Nkosi amazwi amabini Nkosi amathathu endalungisileyo kule ndawo makaphefumlele nguwe ke Heavenly Father kuba Nkosi utsho umprofethi uthi nayo indoda enayo Nkosi izandla nawo ke Nkosi amehlo okubona inako Nkosi ukuyithabatha le Bhayibhile ityhile Nkosi kodwa ke Nkosi siyazi Nkosi izwi lakho Nkosi ayikutyhila lamaphepha kodwa Nkosi utyhilo ukuguqula thina ngamaphepha
Sangokwakho ke mzali, asinabo ngosobululu kwathina bokwenza lonto. Kodwa ke Nkosi Father, ngokwakho nakuthi. Silapha ke Nkosi sikhalimela yonke imeko sichasele nezwi lakho. Imeko umnyama, imeko yezigulo. Ngoba Nkosi siyazi zonke izigulo Father zivela kuwe ndawo. Imeko Father yefiva, yonke Father zemimoya. Maybe phansi Father kolawulo lwakho. Ngoba Nkosi sinike igama Nkosi lamagama. You gave us the authority, you gave us the commission, Heavenly Father, to cast out, Father, all the demons. Yes. To cast out, Father, all mindful evil spirits. Yes. Lapha ke Nkosi beyikhalimela nomimeka mele Nkosi thini Yesu Kristu. Nkosi mshumelo sekapa naye ke Nkosi nisibekele ngalensela namhlanje. Yes. Yes. Nawe Nkosi umaluse bandle bekule ndawo ongcele phakathi kwethu naye mzali. Sibona ke Nkosi lembeke ngaka senzela yona. Ngoba Nkosi ndiyazi ndime kule ndawo Father ndibinyaweni zikamalusi. Sibona ke Father umthambise thina namandonke. Uze Nkosi ndingathethi ukucinga kwami thina namandonke. Ndingathethi Nkosi understanding yami kodwa Nkosi kuba ndiyazi you are only interpreter Heavenly Father. Interpreter ke Nkosi izwi lakho ngokuqeqa kwakho engcwele ngoba ibe inkambiso yakho. Sinike ke Nkosi bobulumko bakho bokwazi Nkosi ukudibanisa izinto. Yes. Lapha ke Nkosi ndiyakucela ngoyithole wethembile ngoba Nkosi siyazi esithe Nkosi sakucela igama lakho awuzange Nkosi wasiphoxa. Uyasinika Nkosi osikudingayo. Lapha ke Nkosi ndiyathandaza namngalensela namhlanje. Ngokrestu Father Nkosi yethu. Haleluya. Amen. Amen. Nkosi yethu. Amen. Sacela umzala uzokwazi usifundela. Incwadi kaLuka, incwadi kaMarko, sikhona kuMarko chapter 6. Marko chapter 6 from verse 1 to 6. Yes, media from Luka chapter 24 verse 18 from 7 parts. Marko chapter 6 verse 1 to 6. Marko chapter 6. Sihloko sayo sifunda kabuhlungu. Ithi uyadelwa uYesu eNazarethe. Incwadi Marko chapter 6 verse 1 to 6. Isihloko. uYesu uyadelwa eNazarethe verse 1. Yes. Waphuma apho ke weza kowabo. Bamlandela abafundi bakhe. Uthe kwakubakho isabatha waqala ukufundisa endlwini yesikhulu. Baza abaninzi bakuva baqhwanqiswa besithi lo uzuze phi na ezi zinto? Bulumko buni na obu abunikiweyo? Lento nemisebenzi yamandla enjengale yenzekayo ngezandla zakhe. Lo akayiyo na ingqibi yokwakha unyana kaMariya umzalwane ke kaYakobo noYose noYuda noSimoni noodade babo abakuthi apha na baye bekhubeka kuye. Verse 4. Wayesithi ke uYesu kubo, umprofeti akasweli mbeko, kungaba kukowabo nakwizizalwane zakhe nakokwabo. Wayengenako ukwenza namnye umsebenzi wamandla khona apho, kwakuphela ukubeka izandla phezu kweminwelwe embalwa wayiphilisa. Wamangalisa kungakholwa kwabo. Wayihamba imizana ejikeleza efundisa. Amen. Kana bazungumza usikelele nje music. Usikelele music. Bana manje wakwethu ngizula kulifundo. Tolongileyo sayazi umuntu wethu wakho tolongileyo nabantu nezandla bazongile angayithabatha le ncwadi ayifunde tutulo kodwa kuthabatha wena basinamandla wonke to give us the true interpretation of ilizwi lakho. Sikelela ngalo usulungileyo
wenze bempiliso kuthi. Sicelela konke igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Hlale bantu hlale phansi ngasisekele. Indawo yesibili incwadi kaLuka chapter 4 verse 13. Samale sintsiba kuba kini. Ithi bani sihloko uYesu uyazibonakalalisa endleleni yokuya eEmmaus. Chapter 13. Kwabonakala kusiya babini bakubo kwangalowo mini. Kumzana ozitadiya 60 umgama wawo neYerusalem. Ogama liEmmaus. Bayabona bexoxa bodwa ngazo zonke izinto ezibezihlile. Kwathi ekuxoxeni kwabo nasekubuzaneni kwabo uYesu ngokwakhe wasondela wahamba nabo. Kuloko amehlo abo ayebanjiwe ukuba bangamazi. 17. Wathi ke kubo zindawo zini na ezi nincokola ngazo nihamba nibe nithe mathamatha. Phendulo ke omnye lo ugama lenguKleopa wathi kuye, umhambi eYerusalema apha wewedwa na ukuba ungazazi nje izinto ezihle khona ngazo ezimini. Sifunda pha verse 25. Waza yena wathi kubo, oyi baswele kuqonda, banhliziyo zizeka kade ukukholwa kubo bonke abakuthethayo abaprofeti. uKristu ubungemelwe na ukuthi abuve obubunzima aze angene emzukweni lwakhe. Uqalene ke kuMoses nakubo bonke abaprofeti wabachazela kuzo zonke izibhalo indawo ezingayo. Ngiyosikelele mthawathi uthuba ndizibulisele ebandleni ngoKristu wethu. Amen. Luvuyo basipinde sihlangane khona sekulithuba nama emva kwale pulpit. Ngiyosikelele kuziba luvuyo kakhulu. Ngibona sizoyeka kodwa naye usekhaya. Ngiyosikelele ngiyafika kakhulu bakunyelana nezona bami. Njengoba nisazi kwakudala abantu ngihamba kumshumayelo omde. Zawuthi nje ngihamba nje ngihlale phansi kwaSikodu. Ngiyosikelele. Apha sifunde izindawo ezimbili lapha. Kwincwadi kaMarko chapter 6. Apha siyasifumana lesi sihloko apha uMprofeti apha eBhayibhelini ithi uyadelwa uYesu eNazaretha. Ngiyosikelele. Kuba eyona nto yenza abantu bamdele uYesu apha. uYesu uzihambile izindawo ephilisa esenza imiqondiso. Ngoku wabuyela kokwabo. Ngiyosikelele. Kodwa ngoku uthi awufika apha ogqiba shumayela endlini yesikhungu. Bathi abantu balapha kwawuzive izinto basuke bakhwankqiswe. Ngiyosikelele. Unomprofeti ke xa ithetha ba unomprofeti xa ithetha uyabona xa uve ilizwi kwenzeka into ezimbini kuwe. Amen. Uthi xa uve ilizwi it's either liyakutshintsha likwenza into ebhetele. Ba uyalikhola la ukwenza into ebhetele. Amen. Aphinathi if uve ilizwi elinyanisa walikholwa loo nto iyenza imeko yakho ibe wesi into ibiyo ngaphambili. Ngiyosikelele. Ba uve ilizwi umuntu odawuthayo uyaba umuntu odawuthayo ngaphezulu kokholelwayo. Ba uve ilizwi mhlawumbe usisikhohlakala. Uve ilizwi elinyanisa ungalibhilivi. Loo nto akwenza ube sisikhohlakala kule kuyo ngaphambili. Kuba uthi umprofeti uthi ayilizwi liyakutshintsha likwenze bhetele. Okanye likwenze wesi kunemeko kukuyo. Ngiyosikelele. Kuraba uverse 2. Nawo bayazibuza. After bevile uYesu uthi bakhwankqiswe. Besithi lo uzuzuzephi na izinto. Bulumko buni na obunikiweyo. Lento nemisebenzi yamandla njengale yenzekayo ngezandla zakho. Yabona babamangalise bobulumko bukaYesu. Yabona bayamlanda. Lo akayiyo la ingcibi yokwakhe.
bamla siyamazi manje uYesu. iBhayibheli yasitshela uba uYesu wayeyingcibi le. Yayingumuntu eyisebenza ngeplanga. Mhlawumbe abantu balapho uthi uYesu benibethelele itafile manje lenyanga ipheleyo. uYesu utshintshe nini na? Obulumko obungako udibene nabo nini? Inkosi isikelele. Yabona namhlanje iyona nto isilethayo ezi-message believers. Uthi umuntu ovindo endaweni ebahlabeka abuze izona siyamazi. Obulumko udibene nabo phina. Inkosi isikelele. Apha kwelicala kule ncwadi kaLuka chapter 24 ngalamadoda apha kusemveni uba uYesu efila. uYesu uyabonakala kubo bebhizi bexoxa. Ndiyabonakala uba le ngxoxo lena yayishushu umfundisi. uYesu angena phakathi kwabo njengoba bethethe. Kodwa isimanga njengoba la madoda athetha ngoYesu, uYesu utawubonakala lapho kubo bangamqondi. Njengoba uYesu emane babuza ufuna ingqondo ide zibuye. Kodwa ingqondo kaBaba aside zibuye. Kuba behlabe ebanjini. uYesu verse 25 wazela wathi kubo oyi baswele ukuqonda. Inkosi isikelele. In the English Bible it all ye fools. Yabonakala lapha ngokuyabangcolisa. Kuba umuntu ongadafu kumele adangcoliswe. Kuba oyi baswele ukuqonda. Mhlawumbe namhlanje mfundisi bakhona bangeke ebhale ebhayibheli. Oyi baswele ukuqonda. Inkosi isikelele. Andifuni uyakutala le-English nje ngoba bakwaswele ukuqonda. Inkosi isikelele. Kuba uYesu apha uyabaqalela ukuqalela kuMoses. Inkosi isikelele. Kodwa abantu ababeva. Amen. Isihloko esathila ngaso namhlanje. Amen. Sathila isihloko esithi the sign of the Messiah. The subtitle ethi when their eyes were opened they knew him. Inkosi isikelele. Uru prophet layithela apha kwesi spoken lesithi the mighty conqueror. Uthetha ngalamadoda. The mighty conqueror paragraph 48. Sesisa ngo-56. Uthi so there was wondering. But while they were thinking on him, he appeared to them. Actually, that's the way he usually comes to us. Uthi ngoba wesebhizi apha becinga bethetha ngaye wabonakala. Uthi umuntu bethu ubonakala ngelo ndlela ke. Kuyaqhubeka kuba wena uzixakekisa ngantoni? Kuba la madoda apha abhizi athetha ngoYesu. Kuba xa kuthethwa ngaye uyabonakala. Inkosi isikelele. Ingaba wena uzixakekisa ngantoni? Mhlawumbe ungamboni nje awuzixakekisi ngaye. Inkosi isikelele. Mhlawumbe uthi ufunda iziphokenethi. Noma ufunda iziphokenethi, if mhlawumbe ufunda iziphokenethi for adjuisha, ayokuzixakekisa wonke. Akasoze abonakala apha kuwe. Ndafunda into ke mfundisi apha kuba nantoni na ndiyithethayo ndithethe into ethethwe sispoken word. Kwenzela umuntu ongayibhilivile endiyithethayo angathi andikhona laa nto ithethayo khona ekhaya. Ibe nami ingathethwa ndimi ibithethwa sispoken word. Yazi uba xa uphikisa mna uphikisa umprofethi lo wena uthi akubona. Inkosi isikelele. Kulapha kwesiposithi the presence of God unrecognized. Paragraph 23. And when he was baptized and the Holy Spirit came down, not everybody saw it. And John saw it. And 24. The angel of the Lord could be right here tonight. And maybe one person see it and no one else. So there was that. Let me go now wena omnye umuntu angayiboni. Ilano in the message of the hour ayifuni ubutshomi. Kubuza ubona into ushoma ngeke kayiboni abutshomi ethethe into wena uthethe into. Salamele yakubethu uma bebutshomi. Kuwe usanoyibona lengelo sabutshomi engayibonanga Ngosisikelele. Kodwa ndifuna umuntu azimele yedwa. Ngosisikelele. Yiloo nto nathi
namhlanje isibethisa kangaka kuba sisuke sabona into engabonwayo. Inkosi isikelele. Njalo yes. Ngoku kunzima ukuthetha into lo ongayibonanga. Lapho ibona sokubonisa umuntu umkhombisa into ekude. Uthi jonga pha, uthi yathi lo mntu abengayiboni le nto le. Vele umyeko la uyazisokolisa. Kuyawuba njalo ke nakawulandela utshomi. Unaprofeti ukwesifokana sithi when their eyes were opened they knew him. Paragraph 49. Uthi they claimed that they had believed. They were his disciples. They loved him. They believed and he was standing right with them, interpreting the word, who he was. And still they didn't know. Uda wesithi bayamkhola bayamazi kodwa wona sisibange phambi kwabo bara bazange bamazi. Would just think of that? They didn't know it. Him standing there himself, written in the scriptures. Yonke lo lebhalwe bayizibhalile entathe sezibhalwa kodwa zange bamazi. At paragraph 50, what a picture of this day. Same now. They claim they believe that he had raised from the dead. But when he appears to show himself, they still don't believe it. Yabona ba ayiphelanga phansi, ayiphele eMouse. Kule namhlanje kusenzeka lolwini. Amen. Usabonakala kodwa still abamkhola. Abantu banye bathi bayamazi. Lenathi because kathuli bayavuma bathi bayamazi. Kodwa ngemisebenzi bayamkhanyela. Namhlanje sinemessage believers esivuma umprofeti ziyamazi. Kodwa ngemisebenzi bayamkhanyela. Baphelisa bonke izomprofeti. Kodwa kwamba le into ephuma ngomlomo iphasela le nto ithela ngomprofeti amkhulayo. Bayavuma bona bathi bayamazi. Kodwa imisebenzi le abayigcini. Namhlanje nizothi oyi basebuqonda. Inkosi isikelele bezithethiwe izinto. Amen. Kodwa nina nisiqonde namhlanje. The presence of God unrecognized in paragraph 44. He identified himself properly to the believers that day. And them who were looking for it. Look at Peter and Andrew. Look at Nathaniel. No question in his mind. Look at that woman in the well. There was no question. But ngokumqonda zange kube kumibuzo. Yabona Nathaniel xa imqalulo Yesu siza. Uthi awu Rabbi, iyathintshela kwethu akumbona. Ngosicela zange bebuza unasidapha bekutheni. Bekuthola umesuza manje. Yabona yena into ayazi ebexeli kwa umesuza kwenza lona ufika. Uthe wabona isibhalo sizaliseka waqonda nguye lona. Wathi Rabbi. Nabantu bekuleni yathi akumvuye sezicela pha emxela bangubani. Yathi ngeke nguye nalo. Kube yazi ba umqondiso okuza kwakho uyabanjana. Yes. Uprofeti xa ethetha ngalantombi sekuleni uthi la ntombi yamazi ngcono kunabafundi bezibhalo lamini. Muthi la ntombi imazi ngcono kunabashumeli base-America namhlanje. Inkosi isikelele. Namhlanje ba i-message believers zodlula la ntombi sekuleni. La ntombi engakhonzi nokukhonza. Inkosi isikelele kodwa yamazi. Amen. Abakwenza isibonelo sithi ndifuna ke sithethe nganomqondiso, the sign of the Messiah. Just to speak about the sign of the Messiah. Inkosi isikelele. Inkosi isibonelo sithi who do you say this is? Paragraph 61 now. Paragraph 61. Uthi and the Messiah means the anointed one. Messiah uqala uthanjisiweyo. Yabona xa sithetha ngoMessiah sesiyiphosa uba kanti yintoni le Messiah. Sometimes we misunderstand what we refer to when we speak of Messiah. Udaba umprofeti asixelela uba yintoni uMessiah uthi and the Messiah means the anointed one. uMessiah uqala othanjisiweyo. A human being umntu that was anointed or Othanjisiweyo. uMessiah emhlezulwini. The Messiah is not something that just descends from heaven. Umntu
It's a human being. Ngumntu. It's a human being. That was anointed. Othanjisiweyo. Messiah ke lo. That is Messiah. Messiah nguYesu. Messiah is not just Jesus. Messiah ngumntu. Messiah is a human being. Kodwa ngumntu But a othandisiweyo. human being anointed. Nesibethayo namhlanje nathula ngoMesiya sijonga uYesu. What brings us today is that when we speak of Messiah, we always look to Jesus. uYesu ayingomessiah. Jesus is not Messiah. Amen. What about the Messiah? It says the Messiah. Means the anointed. Ithetha othanjisiweyo. Uri, a human being Umntu that was anointed. othanjisiweyo. Then the human being Ke lo mntu anointed with the word. uthanjiswe lilizwi. What lo mntu Now this human being athanjiswe is lilizwi. anointed by the word or with the word. Umntu. A human being. Uyakwazi ukumnetheza A besonweni. human being born in sin Kodwa athanjiswe lilizwi. can be anointed with the word. Lo mntu sithi ngumessiah. And we say that man is Messiah. Ngosisikelele. Athi the word made flesh Ilizwi lenziwe inyama among us. phakathi kwethu. Umntu. A human being. The word made flesh. Ilizwi lenziwe inyama. Umntu uyakwazi ukwenza ilizwi. A human being can be Abe made lapha the word. phakathi kwethu. Hallelujah. Ngosisikelele. And when he came, Xa esiza, he wasn't just exactly in the taste they wanted him. xa efika wayengavelanga Lalibetha abantu balele taste bayilinde bawuzawusa ngayo. People have their own taste of how they expect him to come. Kodwa akezi ngale ndlela thina simlindele He ngayo. does not come in the way we expect him. Uthi uthetha ngaloo nto leyo. Uthi no, paragraph 65. Uthi no. If he wasn't just the way you wanted to see him, Hayi ukuba ngeleli hlobo sesifuna umbona ngalo, the way that you thought he should come, ngale ndlela besicinga uzawuza ngayo, he wouldn't receive you. sasingazukumamkela. Uthi then in their creeds Ngokuya kwiimfundiso zabo zobucawe, that gotten them so off of the written word, ezabathatha zabalahla zababeka ecaleni likude le elizwini elibhaliweyo. abahamba ngelizwi, They were not walking with the word. bahamba ngeecreeds zabo. They walked by their creeds. Ngosisikelele. Ii-creeds zona zawuxelela into. The imfundiso zobucawe will always teach you something else. You know, that's what ndithetha uba as a message believer, I always say, as a message believer, i-understanding yakho ayikwazi banye your nomcawe. understanding cannot be the same as a church member. Uba i-understanding yakho iyafana nomcawe, If your understanding is the same as a denominational member, yazi uba ikhona into erongo apha you kuyo. have to know that there's something wrong. Usemyalezeni kodwa awukafiki endaweni. Yes, you are in the message, but you have not yet arrived in the destination. Ubuthi uprofeti uthi namhlanje andifuni ke ndifuna nje sithethe ngomyalezo. The prophet says, I don't want us to just speak about the message. Uthi kodwa ndifuna singene apha I emesejini. want us to go deeper in the message. Namhlanje sine-message believers ziyathetha ngomyalezo. Today we have message believers speaking about the message. Kodwa singenanga kwimyalezo. They are not yet into the message. Ngosisikelele. Uthi uprofeti ukwesiphokelo Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. So Kristu nguyizolo namhlanje namaphakade. Paragraph 112. 112. Uthi but you know, Kodwa uyazi, he don't always come the way we think he comes. akasoloko esiza ngehlobo sicinga uzawuza ngalo. Umntu unayo indlela acinga ngayo. A human being has his own thoughts of how he's going to come. Umntu udalwe njalo. A human was created in such a manner. Ungathi ungazange uye eAmerica, xa ndithetha ngeAmerica uzenzela umfanekiso ngqondweni You might not have weAmerica. visited America before, but when I speak about America, we have your own imaginations about America. Umntu ke lo. That's the human being. Ogqibela ngcinga nayo ayishumayela apha ebantwini uba iAmerica njengazange And the imagination that this person has would then preach it to the people, even though he's never been to America. sibetheke kuloo nto injalo namhlanje. So that's where we were caught today. Uthi see, he comes so humble. Yabona uza ngendlela ethobekileyo. Kaloku xa sithetha ngoThixo siye silindele into enkulu. Sometimes when we speak about God, we expect something so great, Ngangalala a great person, but ayisiza kuyakwenzekela nto yakhe yankulu. that when he comes, something great will happen. Yiloo nto ephinde esenza ndakamthetha ngoSatana salindela indoda enamaphondo. That's why even when we speak about the devil, we were imagining a man with horns. Kanti umntu
umtyoliyama behind the pulpit. The prophet says the devil stands behind the pulpit Ashumele nento esiyishumelayo. and preach what we preach, Ifune wena ke uba udizene uba ngophi lo moya. and then it requires you to discern the spirit. Nkosi isikelele. Uthi the people has got it all fixed up the way they want him to come. Abantu banendlela esele beyilungisile nabaziqeqele ngayo uba uyawuza njani. Yabona abantu abazifilelayo uba uyawuthi ukuzazi olu hlobo. They always say when he comes, he's going to come in this manner. And we walk over the humility. Uhambe phezu kwentobeko. And there is where you find God. Kulapho kumfumana khona uThixo. You've got to get rid of your own ideas. Funeka ubulale tu ezakho iingcinga nendlela yakho yokuqina. Abantu banazi ideas zabo. People have their own ideas, Kodwa khawuzilahle but namhlanje you have to get rid of those ideas. and just open up your heart Uvule inhliziyo yakho. and life to him, Ubomi bakho ubunikele kuye. and then he will appear. Uzawubonakala ke. Nkosi isikelele. He will make himself known. Uzawuzazisa. Nkosi isikelele. Abantu namhlanje beye bashumela ideas zabo. People today have preached their ideas. Ulumbe bethu le Bible lihlathi elimnyama. The prophet says this Bible is a dark forest. Udinga guide. You need a guide. Nkosi isikelele. Kuba xa ungena igadi ehlathini uyabuluncane. Because if you do not have a guide in the forest, you will roam around until you give up. Ungazinale kungene ngayo. Not knowing even where you are entered. Kodwa lo mthi uyafana bendiyiphawule ngaloo mthi. You're like, I thought I had figured it out with this tree, but these trees all look the same. Xa ke And then you get so confused. namhlanje abantu bashumele elihlathi without a-guide. Now people today are preaching this forest without a guide. Umntu ebekyazi le Bhayibhile ine-symbols. Now the prophet tells us that this Bible has symbols. So udinga indoda ethile esokwazi ukucalulela ezi symbols. There's certain men to actually break down these symbols. Amen. Babela umntu ebeluthini apha ku-Church Ages. Listen to the prophet what he says in the book Church Ages. Uthi Church Ages page 14. Page 14. Uthi now, as I said that this book of Revelation Njengoba nditshilo uba le ncwadi esityhilelo is the revelation of Jesus. sisityhilelo sikaYesu. Esi sityhilelo sikaYesu. This revelation is the revelation of Jesus. Ukuze ukwazi usifumana esi sityhilelo udinga uYesu asicacise esi sityhilelo. For you to understand this revelation, you need Jesus to explain this revelation. Amen. Amen. Uthi apha ku page 16. Page 16. Uthi you will recall that I mentioned that at the beginning of this message that this book we are studying Uyakhumbula baba senditshilo phaa ekuqalekeni xa besiqala nalo mnyanzi uba le ncwadi siyifundayo is the actual revelation of Jesus himself sisityhilelo sokwenene sikaYesu qobo ngokwakhe in the church and his work in the future ages. ebandleni lakhe nomsebenzi wakhe kwizigaba ezizayo. Then I mentioned that it takes the Holy Spirit Ndatsho ke ukuba ithabatha umoya oyingcwele to give us revelation or we fail to get it. ukuba asinike isityhilelo okanye sakusilela ukuyifumana. Bringing these two thoughts together, Ukuzisa ezi ngcinga zimbini sizidibanise. you will see that it won't take just ordinary study. Nokambe uba ayithathi nje ukufunda nje okuqhelekileyo. So now ufunda kanti ordinary study You can study but you find that it's just an ordinary study. just ordinary study and thinking to make this book real. Ucinge uba uzamkwenza le ncwadi ibe yinene. It is going to take the operation of the Holy Ghost. Uthabatha ukusebenza komoya oyingcwele. That means this book Ithetha uba le ncwadi can't be revealed to anyone, ayinawutyhilelwa nakubani na. but a special class of people. Kodwa abantu boluntu obukhethekileyo. It will take one with prophetic insight. Uyawuthabatha umntu oleliso lobuprofethi. Ayibona ngumntu nje. It cannot be just seen by anyone. Ayibona i-message believer. It cannot just be seen by any message believer. Ibona ngumntu ne-prophetic insight. It only can only be seen by someone with a prophetic insight. Ngoku likholwa ube likholwa elamehlo kuprofethi. When you are a believer, you need to have a believer with a prophetic insight. It will require the ability to hear from God. Izawuthabatha isakhono sokwazi ukuva kuThixo. Ayixatyiswa indoda nje. This book was not explained by a man. Ixatyiswa indoda ine-ability yokuva kuthina ngokwakhe. It is explained by a man who's got an ability to hear from God.
You cannot just come here and say, I heard from a certain man, and you come and explain that. Ability to hear from God. It will It will require supernatural instruction. I understand not who don't This is not understood by everyone. Don't be amazed when some don't understand this ministry. Supernatural instruction. They do not know the supernatural instruction. This is instruction. actually the picture of the God. You're not going to find them written somewhere. It's about your ability to hear from God. He was not just a student comparing verse with verse. Even if you know the verses, even if you know on which year the I believe lawyers then what? it doesn't give you the ability to know this book. He takes the prophetic insight. Amen. Amen. Though that is good. It's good. It's good that you know verses. It's good to know when which year Well, that is not enough. this But a mystery requires the teaching of the whole of the spirit. Come on. You know this mystery. And so what? This deep mystery. Are you secret? This is not a secret. It's It's not just a secret. It's a mystery. Amen. Amen. It's a what I should have. A mystery is not busy with evangelists who are busy with the mystery. Yes, man. You cannot be evangelized. It requires the teaching. It did. But we have teachers who are not well taught. We have teachers or pastors who've never been taught. How can you teach if you have never been taught before? The Bible says that a perfect student is the one who has been well taught. We've got men who just take honor by themselves. But a mystery requires the teaching of the spirit, or it never becomes clear. How we need to hear from God and lay ourselves open and become yielded to the spirit to hear and know. Amen. A true sign that's overlooked. Paragraph 31. A true sign that's overlooked. It's a sign. It's not just any sign. It's a true sign. It's overlooked. Paragraph 31. And Jesus told us, over time there will be seekers of signs. And said that a wicked, adulterous generation they seek after signs, but yet they would receive a sign. And that generation was to receive a sign of the resurrection, which would be a wicked and adulterous generation. That would be given a sign of resurrection.
umqondiso wovuko. Paragraph 33. Paragraph 33. This man was made a sign Lo muntu wenziwa umqondiso to Israel, kuIsrayeli. and all down through the scriptures, Kusukela kuzo zonke izibhalo kwehla. God has used his prophets for signs. uThixo wasebenzisa abaprofeti njengomqondiso. Umqondiso ngumprofeti. Now a sign is a prophet. And they've always been overlooked. Basoloko bengabonwa ke. They never seem to catch that sign. Abanye bawubambe lo mqondiso. They are always looking for a sign of emotion. Soloko bekhangela umqondiso wemvakalelo. Yilando bethayo ba. Xa kuthela ngumqondiso baqonda ba into ezawusivisa kamandi xa ubona When you speak about a sign, they think it's going to have something that's going to raise some emotions. Even the Pharisees of the days Kunye nabaFarisi baloo mihla of Jesus said, bakaYesu bathi, show us the sign from heaven. sibonisa umqondiso ovela ezulwini. Esi sizukulwane sabarhexesi Now this generation of adulterers, siyayithanda imiqondiso. they love signs. Yabona ngoku sicela umqondiso. Awusibonisa umqondiso ovela ezulwini. Every now they are looking for a sign that comes from heaven. Kwayelo zulu phofa balazi kwalona baliphi. They don't even know what heaven is. Kodwa bawusipike abantu umqondiso ovela ezulwini. But they are asking a sign from heaven. Out of 34. Therefore, But Jesus referred to them that they would get a sign. kodwa uYesu wayewabaxelela ukuba bawufumana umqondiso. And you've already got a sign. Kodwa selele ufumana umqondiso. But xa umqondiso ovela ezulwini, They were asking for a sign from heaven. uthi uYesu umqondiso But senufumene. Jesus says you've already received a sign. And if they would have looked at a sign, Ubaba bejonge kumqondiso. they would have looked at him. Ngeba bejonge kuye. Umqondiso nguYesu uli phambi Now the kwabo. sign was Jesus in front of them. AbaFarisi baba phambi koYesu. Now the Pharisees are standing before Jesus. Ba khawusinike umqondiso ovela ezulwini. They were asking for a sign that comes from heaven. Hayi umqondiso phambi kwabo. Here's a sign in front of them. But kulo mqondiso bafuna babonise umqondiso. But in the sign, they're still looking for a sign. And they knew that they would have looked at him and knew that he was God's sign to them. Kwaye ubaba bejonga abakwenu babebonile uba nawe umqondiso kaThixo. Because their prophecies concerning him was being fulfilled before their eyes. Ngoba iziprofeto ezingaye zazizaliseka phambi kwamehlo wabo. But they still looked for a sign. Kodwa babesakhanga umqondiso. Naku umqondiso phambi kwabo. There is a sign before them, Kodwa bafuna umqondiso. but they are looking for a sign. Yabona ba wawuno egadini yaseEdeni. You see, if you would go to the Garden of Eden Fika uzule ba udibana noAdamu. and you walk around and then you meet Adam, Uthi Adamu ndifuna ubona uThixo. and then you say, Adam, I would like to see God. Wazothi Adamu ebona kufike endaweni right. And then Adam would have said, you have come to the right place. Indawo right ebona uThixo. This is the right place to see God. Kuba yena he was God. Ngoba yena wayiThixo. Ngosisikele. Amen. Ifana nokuthi if ingaka abantu bafunda bangayaziyo. You see, the problem with people is that they're looking for something they don't know. If ndifuna ukuba sagqirha, If I'm looking for Pastor Khan, ndibe ndingamazi nomazi. but I don't know Pastor Khan, Gcwala lewoma. I'm going to walk around with a warm up Ndida ndiyome eSulo. until I go to Sula. Ndibana naye ngasegaraji. I meet him maybe standing by the garage. Ndike ndibulise ndibuze impilo. I greet him and ask how well he is. Ndide ndifuna uba ugqirha ubonayo. And I'm looking for Pastor Khan. Uzawufika endaweni You right. said you have come to the right place. Ndithi bapha kuye bandimazi uba ugqirha. But I will say to him because I don't know Pastor Khan. Ngakubona ipicture kaugqirha. Show me a picture of Pastor Khan. Kuba ndimazi ukuthi ndimfunayo. Because I do not know the person I'm looking for. Yilonto ibethe yabethe Now abaFarisi. that's what beat the Pharisees. Bafuna umqondiso. They were looking for a sign, Kodwa abawazi but they umqondiso. don't know the sign. Bathi sibonisa umqondiso ovela They ezulwini. say, show us a sign from heaven. Basokwindoda ephethe izulu ngokwayo. They are talking to a man who is carrying heaven. Inkosi ithikelele. Uthi umuntu obethi uthi baba bejonge phambi kwabo bazawubona uba zonke ezi ziprofethi nazi namhlanje zizaliseke phambi kwabo. The prophet says if they had looked at the scriptures, they would have seen that here are these prophecies being fulfilled in front of them. Uyabona ke eyona nto intriguing yile yoba iBhayibhile iyawuhlala iyi-future. Now, what's tricky is that the Bible will always remain a future. Even ifunda apha iyawuxela uba phaphani ngoko. It will read here and says, be wary Uzimine yodwa. because there's a day coming.
A day of the coming of the Lord. And then you read the prophet. And the prophet said, he is coming. Yi-duty yakho as a believer ngoba uyibona kodwa lana bethu ayiyeza ngoku ifikile. Now it's your duty for you to recognize that what was promised to come has actually come. Lana idinga ke that prophetic insight. Now that's what needs a prophetic insight. Inkosi isikelele. Ukwazi ubona ngoba bekuthiwa sisaye eKapa. Being able to see that we were told we were going to Cape Town. Uzawuthi ngozofika eKapa uphinde kuthiwa ukuthi usaye eKapa. Now you might arrive in Cape Town and you still say, I'm going to Cape Town. Kuba kaloku awuyazi eKapa. Because you don't know Cape Town. And xa ubhala imessage ma. And when I read, I send you a message. Ndithi Bralucha. I said, Bralucha, Nge-31st kaMeyi sibheke eKapa. on the 31st of May we are going to Cape Town. Uzawufunda la message uyayifunda na next year. You might read that message and read it even next year. Izawuthi nge-31st kaMeyi sibheke eKapa. It will say on the 31st of May we are going to Cape Town. Uyifunde ngo-2030. You read it in 2030. Izawuthi nge-31st kaMeyi sibheke It will say on the eKapa. 31st of May we are going to Cape Town. Ifuna wena ke ngoku xa uzibona uba la message bekuthiwa sizawubheka eKapa. Now it needs you now to understand the message that says we are going to Cape Town. Namhlanje ndiseKapa kodwa Today I'm in Cape Town. la message ayikacimi yona. The message is not yet released. Xa ungena kuWhatsApp akutsho. When you check your WhatsApp, the message says Nge-31st sibheke on the eKapa. 31st we are going to Cape Town. Ithabatha wena ke ngoku. Now it needs you now. Kodwa le message ibheke eKapa ndiseKapa And the ngoku. message that says we are going to Cape Town, I am now in Cape Town. Inkosi isikelele. Babetshayelwe ngabaFarisi. That's what beat the Pharisees. Bayazi uba ukhona umqondiso ozayo. They knew that there was a sign coming. Zonke iziprofeto zitsho. Even the prophets attest to it. Nangoko babe phambi koYesu. Even when they stood before Jesus, Bathi mamela apha kule ndawo they kuthiwa. said, read what it says. Kuthiwa umqondiso It uyeza. says a sign is coming. Khawusibonise umqondiso ovele Now ezulwini. show us a sign from heaven. Ithabatha wena ke ukubona uba la mqondiso bekuthiwa uyeza nguwo lo. Now it takes you to see that the sign that was promised to come is actually this one. Namhlanje siphikisana nabantu ngemessage ethi nge-31st kaMeyi ubheke eKapa. Today we argue with people who with the message that says on the 31st of May we are going to Cape Town. Ndibe mna namhlanje ndiseKapa. While today I'm in Cape Town. Inkosi isikelele. Amen. Ndiyakuxelela mna ukuba ndiseKapa. I'm telling you that I am now in Cape Town. Ayicimi la message uba nge-31st kaMeyi sibheke eKapa. It doesn't raise the message that says on the 31st of May we are going to Cape Town. Funa wena ngokwabo uJehova ndingenile eKapa. It needs you now to say I have actually entered Cape Town. Inkosi isikelele. Amen. Urume wena babethetha ku-Genesis page 23. Page 23. Ithabatha thina basibone la mqondiso kaMesiya. It takes us for us to see the sign of the Messiah. Kodwa uProfethi usenzele lula. The prophet has made it easy for us. Wasinika uba uMesiya kumele simbone ngalo. He gave us on how we should identify the Messiah. Athi page 23. Page 23. Uthi the ability to discern Isakhono sokucalula ingcingane. the heart thoughts in man made made the elect of God. Yenza abanyulwa bakaThixo. That here was the Messiah, Ukuba baqonde ukuba nangu uMesiya. the word of God. Ilizwi elithandiswayo kaThixo. Umntu, A human being, umntu, the anointed word of God. ilizwi elithandiswayo kaThixo. Inkosi isikelele. Amen. Yiloo nto ebenza yenza loo ntombi yaseqoleni ibone uba lo ayingusimuntu nje lo. This is what caused the woman at the well to say, this is not just an ordinary man. When the woman at the well had him discern the thoughts of her heart, Xa intombi yaseqoleni yamva ecalula ingcingane zenhliziyo yakhe, she acclaimed him a prophet, wamvakalisa njengomprofethi. declaring that the Messiah would be known for that great ability. Evakalisa ukuba uMesiya uyokwaziwa ngeso sakhono. Wazwa ngaloo nto uMesiya. That is how the Messiah is known. Kaloku Voice of the Son, paragraph 153. Voice of the Son, paragraph 153. Adi. Now, Jesus in Luke 17:30 uYesu kwincwadi kaLuka 17 verse 30 promised that the sign of the end, wathembisa ukubana umqondiso woxa lokugqibela, the last sign, umqondiso wokugqibela was God yayinguThixo manifested in human body ebonakaliswe semzimbeni womntu that could discern the thoughts okwazi ukucalula ingcingane that is in Sarah's mind. ezazi kwingqondo kaSara. Umqondiso wokugqibela ba The last sign there yaba ngumntu
yaziThixo esemntwini. It was God in a human body. Umuntu okwazi ukucalula iingcingane zikaSara. A man with an ability to discern the thoughts of Sarah. Adi, that's what he said. Yiloo nto wayithethayo. That's the sign Yiloo mqondiso. promised. The sign, that's the sign promised at the end. Loo mqondiso uthenjiswe apha ekupheleni. Nathi abesiphelweni wena mqondiso esawuba nawo nguThixo. Also at the end, the sign we are going to have is God. Manifested in a human body Ebonakaliswe esemzimbeni womntu. that could discern the thoughts. Okwazi ukucalula iingcingane. Thixo ke lo. That is God. Nkosi nisikelele. Amen. Amen. Ake simjonge lo Mesiya lo. Now let's look at this Messiah. Yabona umuntu bethiba umuntu bethulo vela ukuthi a human being. He says, the prophet says, a human being. Ukuthi the Messiah means the anointed one. UMesiya uphela othanjisweyo. A human being that was anointed with the word. Othanjiswe ngelizwi. Umuntu A human being. iyakwazi ukuthi azebe esoneni kodwa laa mntu While this man is born in sin, abe lasali kaMesiya. can be the sign of Messiah. Nkosi nisikelele. Amen. Mamela lapha who do you say this is? Nithi ngubani lo? Paragraph 122. Paragraph 122. Uthi, and Moses might not even know it to himself, uMoses ngaba mhlawumbe engayazi nangokwakhe, but he was the anointed word of that day. kodwa wayelilizwe lithanjisweyo lalapha. Amen. He was the anointed messenger. Yayingumthunywa othanjisweyo. So if he was the messenger of the hour, Ke uba wayengumthunywa wala yure, he was the Messiah of that hour. yayingumesiya wala yure. He was the anointed one. Yayingothanjisweyo. So kwenzeka kuvela kayazi lo. It might happen that even Moses didn't know that, Kodwa yayingumthanjiswa wayayure. but he was the anointed one of that hour. Athi apha paragraph 105 athela ngoMoses apha yemewe lantsika. Okatike kwela tsholo. Now he was talking about Moses while he was looking at the burning bush. Uthi ngwathela neHova apha. This is where he was having a conversation with Jehovah. At 126 said, He said, Lord, show me your glory. "And Thixo ndibonisa ubuqaqawuli bakho. I'm ready to go to Egypt. Kulungele ubheke iphutha. I'm not an eloquent man. Andiyondoda eliciko ngokuthetha. I can't speak well, Andikwazi uthetha kakuhle. but you just let me see your glory. Kodwa ungandibonisa nje ubuqaqawuli bakho. Lento ayikwazi nokuthetha kakuhle. This man is not even eloquent in speech. Iyakwazi nosibhuda isilungu. He sometimes he mispronounces words in English. Kodwa enziwe. But he is then made. Mhlawumbe unayileka history yakhe. You might even have a history about him. Indoda exelele namatyala. A man who was struggling with debts, Kodwa enziwe uMesiya. but he was made Messiah. And he showed it to him. Wambonisa ke ubuqaqawuli bakhe. And he went down and took these same things. Wehla ke wathatha izinto zinye. And to show that he was the anointed Messiah. Wayobonisa ukubana ungumesiya othanjisweyo. That man picked up dust of the earth Lapho wayethatyathwe apha elithulini lomhlaba. and he threw wathabatha ithuli lomhlaba Lamntu wathabatha ithuli lomhlaba. and throw it into the air. Walijula emoyeni. It flew out to the dust Impukane zabhabha ziphuma kwenye kwakola thuli. and covered the earth. Zaze zawuzalisa wonke umhlaba. What could create? Yintoni eyinokudala? But God Ayithini. took water out of the river Wathatha amanzi emlanjeni. and poured it upon the bed. Wawagalela apha kanye entlanjeni yomlambo. And every drop of water throughout Egypt Wonke ichabaza lamanzi phaya ifuta yonke turned into blood. lajinga langamanzi lamgazi. What could do that but God? Yintoni enokwenza loo nto ibe ngoThixo? What was it? Yayintoni? He was so completely surrendered to God. Wayezinikezele ngokupheleleyo kuThixo. Anointed word till he was the Messiah. Kwilizwi likaThixo elithanjisweyo de waba ngumesiya. Eyona lapha yabeza Moses abe Messiah. Now what made Moses to be Messiah? Wazinikela ngokupheleleyo. He completely surrendered himself. To God's anointed word Wazinikela ngokupheleleyo kwilizwi likaThixo till elithanjisweyo. he was the Messiah. Waba ngumesiya. Ake siphinde sikhangele indoda nathi eyazinikela Now ngokupheleleyo. let's look for a man now who surrendered himself completely. Kuba uthi kumele siwufumane nathi samqondisi Because he said we must also get that sign at the end. apha ekugqibeleni.
Nkosi sikelela. He that is new. Lo ngaphakathi kuwe. Umprofeti akuthela ke ubalisa ke njengoba wayenibe ehlele enhlizweni naye kabuhlungu ngena nomthwalo. The prophet said, he spoke about something that was heavy laden in his heart. Ethandaza abakholeni iphele kabuhlungu. And he was praying that there's something that is a heavy burden in his heart. Wenza isithembiso uba akanaphinda akhulele mhlawumbe ibhere nje ukubulala. He then made a promise that he would never just kill a bear without any reason. Noba yintoni Or noba anything, yithini. or a deer. Apha ngokuthetha usenabeni. Now he's speaking now while he's on the mountain. Nkosi sikelela. Amen. Uthetha ngento eyenzeka kuye. He's talking about something that happened to him. Now I thought now Paul anything putting up with me. It's turned grey. Yeah, I thought, well, prophet. Look, I had shaved for a few days. And I found out I was grey too. Wouldn't I see my bed sticking out of here grey? And I thought, old boy, we are just about finished now. We are going to do anything. You better hurry up. We are getting old too. What is that was with? Now he's looking at my time is finished. Once they become so clear, if I wanted to do something, I better hurry up. 132 and so I went along with like that. And something taken place. All of a sudden in every motion. I was a boy. I thought as a boy. And I had my head down. Okay, just to see my vision down the I'll skip it. This is a vision that the prophet will. I managed to put up He says after that it came to an end. I took 134 and I stopped. I took my head off again. Put it over my heart. I said, Jesus, my heart has been so burning for years. I don't tell you that I'm burdened. I've repented. I've done everything I know. Why is this burden? Don't leave me. He says now he started walking in the forest, and then there came something that is more like a rain, and then he hid himself. And I had something going. And I thought, what's that? That's all. That's the water all blown off. The sun is out. What's that spit? I looked down at it was water from my own eyes. Cutting down through the great bed and dropping off in the dry leaves that what it dried up. And in my head laying against the tree and my hand on the rifle sling like this. And then he was crying. I said, God, I'm not worthy to be your servant. What would I know Moses? Even Moses said that. What, I'm not an eloquent speaker. Why do I say to Father? God, I'm not worthy to be your servant. I've made many mistakes. I didn't mean to make mistakes. Lord, you've been so good to me. Now this is Brother Branham, he's got mistakes. And he admits that he's made some mistakes. And I raised my eyes and standing in front of me come 3 deer. And there is Brother Evans one, brother. Is deer. Yeah, now these brothers had asked him to hunt some deers for them. Brother Evans, Brother Woods. And then there is the 3 deer. Just what I'm looking for.
And I reached up, right up, ndaphakama ke and reached to get my rifle. ndabamba isipham sam I said, ndathi I can't do that. andikwazi uyenza loo nto. I promised God that I wouldn't do that. Ndathembisa uThixo uba ndizuyenza loo nto. I balisa umuntu vele nanga bani. The prophet says these are the tears. Kunethe ngaphakathi ukuthi nanga nazi He said izizathu. something inside of him. He said, "Now, here are the tears. Thatha rifle uzibheke zontathu. Just take the rifle and shoot all three of them." Ara nomntu wethu ba ihlobo elandifasting ngalo that was better zontathu within 30 seconds. And the prophet says they were so fast I would have shot them within 30 seconds. Uthi okwazazizingela for almost 3 days. He says we were hunting for almost 3 days. Uthi ndandinxibe into ebomvu zazithi zabona into ebomvu esinganto sibaleke. He says I was wearing something red, and normally when they see something red, they normally run away. Athi 146. 146. Athi Jake come, walked now. Uthi now listen there, been 100 men shooting at them Uthi Joy kukho amadoda alukhulu ayedubula for 4 or 5 days. mhlawumbe imthumbe mhlawumbe ezine uya kwenza esihlanu. Ebalisa ngalana tsike right athi if velibone ndinxibe into red ngebalekile. He says now if they had seen me wearing something red, they would have run away. Athi but they were standing there, But he says phaa all 3 of them, zontathu looking right at me. bejonge kum. Uthi I said, Ndathi mother, mama, take on and take your babies thatha abantwana bakho and go out in the woods. uhambe uye phayana emithini. You are in my hands. Usezandleni zam. Your life Ubomi bakho is in my hands. usezandleni zam. Uprofethi lothetha le This is the nto. prophet who says this. Uthi ubomi bezinto kusezandleni He zakho. says the life of these deers were in his hands. Kodwa I ain't going to hurt you. Kodwa andizunilimaza. I promised God that I wouldn't. Ndithembisa uThixo uba soze ndiyenze loo nto. Uthi she walked close. Ya uthi eli xhama lasondela. Uthi she would look at me. Uthi andimjonge. All of them walked close. Mathathu asondela. La maxaba bezingela for 5 days. Now these deers were being hunted for 5 days. Kodwa nasi isibanga asizela kumprofethi. What's amazing is that they are coming towards the prophet. Uthi all of them walked close until they come so close they could eat out of my hands. Uthi zasondela zontathu de zasondela kukangoba zazilotyela esandleni sam. Uthi wafika umoya waziphepheta. And then a wind blew them, Uthi zaphinde zasondela. and then they got closer again. Uthi I said, Uthi ndathi go on out into the woods. hambani niye phaya emahlahleni. I love you too. Ndiyayithanda nam. Uthi live. Philani. See, your life is in my hands, Ndiyabona ubomi bakhe busezandleni zakhe. but I'll spare you. Kodwa ndiza kunigcina. Uprofethi ucela loo nto leyo. That's the prophet who's saying that. Uthe ubomi bakho busezandleni He zakho. says now these deers' lives were in his hands. That is Adam ebuselwe endaweni yakhe. Now that is Adam being restored. Aba 49 ba. Amen. Emva koko nosifuna inyembezi. My father says he then wiped his tears. And then kwakho ivoice ethethayo uba usikhumbule isithembiso sakho. And then, Remember the promise. and then a voice said, "You remembered your promise." And I said, yes, Lord. Nathi ewe Nkosi. And he said, I'll remember mine too. Uthi nathi nam ndasikhumbule sami. I'll never leave you Soze ndikushiye. nor forsake you. Soze ndikuyeke. Uba ngokwakhe nosho kumprofethi. Now this is God himself talking to the prophet. usikhumbule isithembiso Just sakho. because you kept your promise. I'll remember mine too. Ndasikhumbule nesami isithembiso. I'll never leave you Soze ndikushiye. nor forsake you. Soze ndikuyeke. And the burden left my heart. Kuto baba unzima kusenhlizweni bayishiya. It hasn't been there since. Zange iphinde ibekho kusukela ngoko. Umprofethi esenza uMesiya. Now the prophet was being made a Messiah. Inkosi ndisikelele. Hallelujah. Profethi ubomi bemaxaba busezandleni zakho njani? Now, prophet, how is the life of the deers in your hands? Inkosi ndisikelele. Amen. Uthi apha kwesibongo sethu the bridge, Spoiled the bridge. paragraph 249. Paragraph 249. The bridge, paragraph 249. Uthi now, oh, the whole creation Uthi ngoku yonke indawo lays in his hand now. isezandleni zakhe. And on which the whole plan of redemption is sealed by 7 mysterious seals. Apho lonke icebo lenhlangululo litywine ngamatywina ayimfihlelo asixhenxe. In this book that he took, Kule ncwadi wayithamathayo. uthi yonke indawo He says the whole creation isesandleni sakhe. lays in his hand.
Umprofeti ngapha Now, if the prophet on this side, uyeka amaxhama. he leaves the tears. Uthi ubomi benu busesandleni He sami. says, your lives are in my hand. Uthi yonke laa nto ikulaa ncwadi. Now, he says, all of that is in that book. Athi now what? And go kapela. And he alone can reveal it. Kuphela uyayenda ona kuyityhila loo nto kulowo athanda ukumtyhila. And he's got it in his hands. Yonke le nto isesandleni sakhe. Now he promised it would be that time now. Uthembisile ukuba iyaba lelo xesha ngoku. For it sealed by seven seals of mystery. Ngoba ityhuna ngamatyhuna asixhenxe emfihlelo. The book of redemption. Incwadi entlangwini. Yonke le nto le Amen. The whole thing ilele phaa kulaa ncwadi. is in that book. Inkosi ndisikelele. Amen. Uthi umprofeti apha paragraph 155 Paragraph 155, that is new. uthetha ngalona ntsika uba esi sibhalo sithi greater is he that is in you siyithatha He kancinci. says we take this scripture, greater is new, we take it for granted. Amen. Amen. Athi 155 now xa ithetha uba uthixo uyasebenzisa umntu. Now he says when he speaks about a man, God using a man, Uthi now that doesn't mean he has to do it to everybody. ayithethi uba le nto funeka yenze kumntu wonke. Uthi in the time Moses led the children of Israel, Ngexesha uMoses wayekhokhela abantwana bakaIsrayeli, there was one. wayemnye. That was Moses. YayiNguMoses. The rest of them followed the message. Bonke abanye balandela umyalezo. Uthi usebenza into He lenye, says he uses one man, abanye balandela and umyalezo. then the rest would follow the message. Amen. Amen. And umprofeti kwesibili sithi, and then Jesus came. The prophet says, efikile ke uYesu. Paragraph 187. 187. Uthi the same Jesus that worked with the Jews in the east, Lo Yesu mnye wasebenza namayuda empuma. the same Jesus is alive tonight La Yesu mnye uyaphila ngokuhlwanje with the Gentiles in the west. kunye neentlanga apha entshona. But it's evening time. Lixesha. Hayi Yesu amaJuda in the east. The same Jesus who was with the Jews in the east He's alive tonight uyaphila ngokuhlwanje with the Gentiles in the west. kunye neentlanga apha entshona. And the same Holy Ghost, Namagcwele mnye, the same signs, namiqondiso minye, the same wonders. namimangaliso minye. Amen. Athi sekhona He namhlanje. says they still exist tonight. Athi basekhona nabo babehlekisa He ngayo. says there are even those who are scoffers. So ndiyasibonisa uba uYesu lapha. Now this shows that Jesus is here. Inkosi ndisikelele. God bless you. Okay, manje thina tshintshe ezimaski. He just keeps on changing masks. Kodwa wasuke wahamba wadikwa nakutshintsha imaski. But then he got to a point where he even stopped changing masks. Wasuke wathatha indoda enye. He just took one man Yazi izinto zonke. and then he became everything. Awufuna uYesu yakule ndoda. When you look for Jesus, you come to this man. Awufuna uThixo yakule ndoda. Looking for God, you come to this man. Awufuna uMesiya yakule ndoda. Looking for Messiah, you come to this Awufuna man. uMvana yakule ndoda. Looking for the Lamb, you come to this Awufuna man. uMoses and Elijah yakule ndoda. Looking for Moses and Elijah, you come to this Awufuna man. uMary of the Lord yakule ndoda. Looking for the coming of the Lord, you come to this man. Akasatshintsha imaski. Yonke loo nto yenza ngathi yinye He's kuphela. not changing masks anymore, he's doing it with one man. Inkosi ndisikelele. Amen. Umprofeti ungakwazi uba sisipazithatha emnye. The prophet says a man cannot be in three bodies at the same Kodwa time. uyakwazi uba nenethi ezininzi kuye. But one can have many natures in him. Uyakwazi uba bathatha emnye. Now, one can be three in one. Inkosi ndisikelele. Amen. Naku umprofeti apha kula ntsiko sibukane sithi question and answers. Question and answers. Paragraph 2, part 1, no, paragraph 263. Paragraph 263. Would you just think the very Lord Jesus that was back in there in the days of the apostles Nankosi Yesu inye yayipha kunye nabafundi is right here now. ilapha. Amen. Like yes, The same Jesus why we the apostles? that was with the apostles. It's right here now. Ilapha ngoku. It's just winding up, or it's just winding up of the Gentiles. Uyasonga ngoku apha kwintlanga. And the great move is going amongst the supernatural believers. Uyaqhubekeka phakathi kwamakholwa amandla ngaphezu kwendawo. Because we believe that God is here. Ngoba siyamkholwa uba uThixo ulapha. Abanye bengayiboni nje le nto. While some don't see this, It's because this movement ayondenzeka apha enyameni. umekaya manje lentshukumo is not here in the flesh. This movement is happening supernatural amongst the believers. Intshukumo yenza amandla ngaphezu kwendawo phakathi kwamakholwa. Ophikisanayo kamyeke.
uthile ukamkholelwa but you still don't believe him. inkosi nisikelele Amen. njani uba ulapha namhlanje How is he here today? mvapha bawuthile Listen to what he says. spiritual food in due season Ukudla kamoya ngeli xesha elifanelekileyo. paragraph 167 Paragraph 167. uthi now ngoku if he appeared to us in physical body Uma benobonakala ukuthi ngomzimba obonakalayo, looked just exactly like Hoffman's head of Christ at 33 efana nalanhloko kaHoffman kaChrist eminyaka amathathu anesithathu, and blood running out of his hand negazi lisehla ezandleni zakhe, and so forth, nanjalo njalo. nail scars all over him. Amanxeba ezikhonkwane ekuye wonke. I wouldn't accept him. I wouldn't accept it. Uthi andinakumamkela. Njani na ngomprofeti? How, prophet? Usando to this, the Lord Jesus Christ is here. You just said uYesu ulapha. Kodwa uthi xa inozama ngenyama sitamamkela. But he says if he will come in a physical body, you wouldn't receive him. Yintoni efuneka siyamkele Then what should kahle? we receive then? Ubani kanti lapha? Who is here then? Xa kanti lo kaofela engiyanga. If the one of man is not him, Besiba kaloku lo kaofela ngulowa kunye we nabapostoli. thought the one who was of man is the one who was with the apostles. Wena uyasixelela ngokuba ulapha Now they are namhlanje. telling us that he is here today. Kodwa uthi xa novela ine physical body sitamamkela. But you say if he will be appear in a physical body, Uthi would masithini na profeti? so what should we do then? Ngakuthetha usiphikisa. Are you contradicting yourself? Inkosi nisikelele. Amen. Ngaba siyamkholelwa umprofeti ba Eliya wasixhenxe. Do we believe that Elijah is Elijah? Inkosi nisikelele. Amen. Church page 325. Page 325. Abba, the reason that he called John Elijah Isizathu sokuba nabiza uYohane uba uEliya. was because the same spirit that was upon Elijah Kumenxa ubana laa moya unye wokuEliya it come back upon John. wawubuyile waphezu kweYohane. Even that athela ngala moya uthi now once again Uthi nangoku ke that spirit will come back laa moya uzobuya kwakhona upon another man ube phezu kwenye indoda. before Jesus comes, Phambi kokuba nje uYesu abuye and he will be a prophet. waye uzaba ngumprofethi. And isavuma sonke And we all agreed kuba uElijah that Elijah ubibhule brana is willing. inkosi nisikelele. Udaba ke Moses sipokanile sithi trying to do God a service without his will. Isifonele sithi ukwenza inkonzo uyenzela uThixo ingeyondando yakhe. Sonke siyavuma umprofeti uElijah. Now we all agree that the prophet is Elijah, The seventh message. umthunywa wesixhenxe. Arabo paragraph 212. Paragraph 2:12. Ani now we've had Elijah's Ngoku sibeno Eliya and Elijah's coats nengubo kaEliya and Elijah's battle ibhayiki kaEliya nengubo kaEliya and Elijah's everything. kunye noEliya into yakhe yonke. But the Elijah of this day Kodwa uEliya wanamhlanje is the Lord Jesus Christ. uYesu Kristu. Amen. Inkosi nisikelele. Amen. The very Lord Jesus Christ that was back in the days of the apostles Laa Yesu umnye wayephaa kulaa mihla yabapostile is right here now. ulapha ngoku. But the Elijah of this day Kodwa uEliya wanamhlanje is the Lord Jesus Christ. uYesu Kristu. How do you know the children of Elijah? Now if you say a certain man is Elijah, That man is the Lord Jesus Christ. loo ndoda nguYesu Kristu. Amen. Inkosi nisikelele. Amen. Akuthiwa mna ukuthi umprofeti. I'm not the one who's saying it, it's the prophet who's saying it. Kwenzela uba ifa ubelieve loo nto leyo. So that if you don't believe that, Yakho ke leyo. it's your own number. Xa kuthethwa nge-coming of the Lord, When we're speaking about the coming of the Lord, siye sathatha sabe kuyesu. we were always imagining Jesus. Azona nto sibekileyo. That is what made us. sine-ideas zethu. We had our own ideas. Uthi, He says, the very same spiritual son that identified himself as the Messiah la mqondiso kamoya umnye owabonakalalisa owamazisa njengomesiya has identified him today. imbonakalisile imazisile namhlanje Uba ungumesiya. that he is Messiah. Laa Mesiya That Messiah ubonakalisiwe namhlanje. was identified even today. Inkosi nisikelele. Amen. Udaba ku-First Seal, It's going to first sin, paragraph 268. paragraph 268. Senzawuvala. I'm about to close. Udaba kwezisipokanele. He says in the spoken word.
Uthi now, my revelation Isitshilo sami by the Holy Spirit ngomoya oyingcwele is yeyoba Christ uKristu and the Holy Spirit nomoya oyingcwele is the same person, umuntu omnye namasonetha only in different form. kuphela nje kwimo eyahlukileyo. At so, Ngoku ke here stands Christ, nanku emini uKristu the Lamb. imvana. No, he was the Lamb. Siyamazi uba wayeyimvana. He was standing here with the books in his hand. Wayeme apha neencwadi esandleni sakhe. Ubani wayemi apha with the books in his hand? Who was then standing here with the books esandleni sakhe? Ubani wapha kwele pulpit wasixelela incwadi kuRevelation chapter 5. Who stood behind this pulpit and told us about the book in Revelation chapter 5? Indoda esinika laa ncwadi yinavana. Now the man who's giving us that book is that Lamb. Christ. He is Christ. But thina sibona Yesu. But we did not see Jesus. Sive kubrother Branham nto We leyo. heard from Brother Branham. He was standing here with the books. Wayeme apha neencwadi. And now that's one of the mysteries of the last day. Uthi ngoku yilena kufihlelo yele mihla yokugqibela. How that Christ Uba njani uKristu can be three persons in one. abe ngabantu abathathu komnye. Christ, Christ three persons in one. engabathathu komnye. It's not different people. Akubantu bahlukileyo. Ndomnye. It's one. Ndomnye. It's one person. Ngosi nisikelele. Amen. Udaba kusonza in He was prison. in prison. Paragraph 149. 149. Fruto le conclusion yakho. I want you to draw your own conclusion. Udinona standing here with the books That the man standing here neencwadi was the Lamb, yayimvana. and that was Christ. YayiuKristu. But it nasi ubani ohamba kwapulpit wasinika laa ncwadi. But then again, who then stood behind this pulpit and gave us that book? U-149 apho kusonza in prison. Uthi, 49 souls in prison. the Lamb came forth, Imvana yeza walked up to him, yaya kuye. that had the book in his right hand, Yaya kulowo wayenencwadi esandleni sakhe sasekunene. and received the book, Yayithabatha incwadi. climbed upon the throne, Yanyuka yaqabela etroneni. and sat down, Yahlala phansi. and it was over. Kwasekuphelile. When the seal was revealed, Xa ematshini atyhilwayo, when the last one, xa wokugqibela, and that was everything, yayinto yonke he had redeemed. awayesele ihlangulile. There was nothing. Kwangekho nto. Araba 152. 152. And watch him. Athi mjonge. There will be a lot of impersonations, Kuzoba kukulinganiswa okuninzi. lot of everything. Nayo yonke enye into. But there was really somebody who was going to be saved. Kodwa kwakukho umntu owayeza kusindiswa. And the Lamb died for that people. Waye imvana yafela loo njongo. That's the last name Ukuba igama lokugqibela. on that book Uba xa igama lokugqibela kule ncwadi was redeemed. lalihlanguliwe. The Lamb came forth Imvana yeza and took the book. yayithabatha incwadi. I'm the one that did it. Ndim owenza. That is the prophet who said. Amen. Amen. Say, here you are standing. He says, nangu eme apha. Christ the Lamb. uKristu imvana. No, he was the Lamb. Siyamazi uba wayimvana. He was standing here with the book. Wayeme apha neencwadi. Brother, I'm the one that did it. Now the prophet said, ndim owayenza. Siyiphika njani loo nto? How do we then deny it? Uzibiza i-message believer. You call yourself a message believer, But uphike loo nto. but you deny that. Ibhaliwe nguprofethi. It's written by the prophet. Laa nto benditshilo uba ithabatha wena ngokwakho usibone namhlanje uba esi sibhalo sizalisekile. It takes you on your own to say, this scripture is fulfilled. But laa ndithabatha le i-teaching. But it also takes teaching. Awufundiswa ngozasibona njani uba If you sizalisekile. are not taught, how will you then see when it's fulfilled? Ngosisikelele. Ubuso uprofethi uthi as long as you're a The Pentecostal, prophet says, lo gama usengumpentecost, uthixo akanakusebenzisa. God can never use you. Namhlanje uPentecostal ugcwele within the message. Now today, Pentecostalism is within the message. I-message belief ivuma ithi thina sisi-Pentecostals. And the message people agree that they are Pentecostals. Ngosinikelele. Amen. Bangayibona njani iyo? How can they see it? Yes. Akwazeka loo nto. It's impossible. Ngosinikelele. Amen. Uthi kulincala ubreach apha 246. Paragraph 246 of bridge. Amen. Amen.
I want tonight on his own. And if I know Ndiyazi that there is someone there waiting for me, kuba umuntu phaa olindele mna. there is someone paid the price that I couldn't pay. Kukho umuntu owahlawula ixabiso engakwazi ulihlawula. That's right. Kunjalo. And he did it for me. Wayenzela mna. Did it for me, Charlie. Wayenzela mna Charlie. Did it for you. Wayenzela wena. He did it for the whole human race. Wayenzela uluntu lonke. And now he comes forth to claim his redemptive rights. Ngoku uyeza ke azokubanga amalungelo wakhe wenhlangano. Claim it for who? Uyibangela abantu. Not for himself, Akayibangeli yena, but for us. kodwa uyibangela thina. And he is one of us. Now he says, ungomnye wethu. Amen. He is our kinfolks. Ungosesihlobo esisondeleyo. Amen. Lord, This person, Amen. Lord, utyhila le nto. the man who's revealing this, Yevana. this Amen. man, He is one of us. ungomnye wethu. He is our kinfolks. Sisihlobo esisondeleyo. He is my brother. Ungumzalwane wam. Amen. Hey. Amen. Lamb. Le mfana, Christ. uKristu, He is my brother. umzalwane wam. Hallelujah. Lamb le. Le mfana, Christ. Christ, But he is my brother. kodwa ungumzalwane wam. He is my savior. Ungumsindisi wam. Hello, brother. The same brother. He is a savior. Ungumsindisi. He is my God. Unguthixo wam. Lo mzalwane wam. There's brother of mine. He is my God. He is my savior. Ungumsindisi wam. He is my kinsman redeemer. Ungumhlanguli osondeleyo. He is all. Unguko konke. Ngomnye ebethini. This one person. Wathi umlomnye He said one person. can be three persons. Angangabantu abathathu. Christ, Christ. Besesithini okebana thina thinti mas. We had already said that he kept on changing masks. Kodwa ngoswadile kokutshintsha izimask He ezilezile. got tired of changing this mask and he does that with the one, then he started with the one. Wathabatha indoda enye. One man. Wangena phaa kuyo. And then he incarnated himself in this man. Le ndoda yavuma nayithi ndempazana. Now this man also admits that he's got mistakes. Zenzile He impazana. says I've committed some mistakes. Kodwa le ndoda yenziwa. But this man was made. Yenziwa He uMesiya. was made Messiah. Yabo, he was made the word. Yenziwilizwi. Umuntu ndayithela uthi uYesu. The prophet says Jesus, He was not just a prophet, wayengumprofeti nje. but he was God the prophet. Wayenguthixo umprofeti. Xa namhlanje uYesu elapha, Now when Jesus is here today, kumele sibe nendoda that's not a prophet, he must have a man who's not just a but prophet, is God the but prophet. nguthixo umprofeti. He is the Messiah. UmMesiya. He is Christ. UnguKristu. Amen. Amen. He is my brother. Umhlobo wam. Omnye wethu lo. He's one of us. And he is all. Unguko konke. Hayi Nkosi yami. Amen. And he is standing there as our kinfolks. Ume phaa njengesihlobo esisondeleyo. Umele thina. He is standing for us. Esi sihlobo This sisondeleyo. kinfolk. Ude now he's been interceding for us Apho wayesingcengcezela. up until this time. De kwafika eli xesha. Now he comes forth Ngoku uyeza. and take the book of redemption Ayithathe incwadi yenhlangano. and claim his rights Abange amalungelo wakhe. and what he did for us. Nento asenzeleyo. But this man, Now what's amazing is that the prophet tells us that I'm the one that did it. uba ndim owayenzayo. Prophet is all. Now, is the prophet now on? Is the prophet God? The Messiah. The Messiah. Paragraph 138. Paragraph 138. And remember, Khumbula, when Elijah comes, xa uLiyesiza, that's the message to the Laodicean church age. umthunywa lowo kwibandla leSelaodike. Amen. The same Elijah is the Lord Jesus Christ. We have already said Elijah inkosi uYesu Kristu. And remember, Ngokhumbula, when the Lord Jesus Christ comes, xa inkosi uYesu Kristu isiza, that's the message to the Laodicean church age. umthunywa lowo kwisigaba saseLaodike. And this great messenger, he'll come in Ngoku lo mthunywa mkhulu uyawukuza in this closing day, apha kanye ekuvalweni komhla, in the church age. apha kwisigaba saseLaodike.
The Pentecostal age isigaba sasePentecost. will be the one that will take the church to the rapture. Exactly. Adi, he was raptured himself. How can he rapture us if he wasn't raptured? You cannot rapture if you are not raptured. The reason why you fight with the rapture because you see that you are not fit for the rapture. Amen. Amen. We want to put up a let's It's like someone who's uneducated, he will always be against education. So you see the school has done nothing for you. How is he going to compliment education if he doesn't know how important education is? How is he going to rapture us if he's not raptured himself? He has to be raptured himself. You see, rapture is something else. Let's go to the conval. And few last words before I close. The things that are to be. Prophet says, goodness of Mark. Paragraph 106. We've got brothers who are fighting so much for this flesh. In the message. They want this flesh to be raptured. They want to break the skies of this flesh. Message believers. This old tabernacle here, you know what it is? This body is like an old coat that you wear. A coat that you once wear. But now you have one so much better. After you don't use it anymore. After what do you do? You hang it in the closet. What you look at Christ is revealed in his own word. Prophet Christ is revealed in his own word, he says. What the rapture? He says rapture. We are with the bone and hide. He says that is this coat. Now these coats are for these people who love this flesh. Paragraph 16. I thought this was a grand opportunity. He's talking about two men he found together and then he just came and hugged them. And now they were talking about how valueless is the body. What I said, that's true, son. We are not worth very much in this body. But in that body, it's got soul in it. Worth 10,000 times. But you want to take care of this 84 cents. He says if you would sell this body, you would only get 84 cents in this body. Now that's this 84 cents you wanted to go to the rapture. Now the Bible tells you this is just 84 cents. It's got no value. But we need to be changed. Changing for the rapture. Amen. Amen. Abraham and his seed. Abraham and his seed. What's the Abraham? He's talking about Abraham. When Abraham's body was changed, Sarah's body was changed. Like it never had been changed before. And now we all know that when Jesus comes, we'll be caught up in a rapture. We know our bodies will be changed. We have to be changed. And it want to be
just go back to young men and women. ngokuke njengoba kuzofuneka ibuyele ibe umfana omncinci okanye intombazana encinci. Ukutshintsha kodwa sizawutshintsha. We will be changed, but you're not going to be young men. Adi, but didn't have to be changed. Kodwa kufuneka sitshintshile. Abraham kufuneka atshintshe ukuze amkele He says Abraham had to be changed before he could receive the promised son. And the next thing happens to the church is the rapture. Uthi into elandelayo yenzeka kwibandla luxweli Will be changed sawutshintsha and caught up in the air to meet him. sithatyathelwa emoyeni siyohlangana kunye naye. Amen. Nobody is up. The rapture will be universal. Now he says that irapture izaba into yehlabathi lonke. And our bodies will have to be changed. Imizimba yethu kuzawufuneka itshintshwe. We just can't turn back to young men and women. Kodwa asizokubuyela kubana sibe ngabafana abancinci nabafazana abancinci. We got to have a different kind of body. Kufuneka sibe nomzimba owahlukileyo. So we can be caught up in the air Ukuze ke sikwazi ukuthatyathelwa emoyeni to the promised son. siye kunyana wesithembiso. So that Now when the brother says we meet him in the clouds, it does not mean that this body will meet him in the clouds. It is the body that is changed that meets him in the clouds. I can't meet him in the clouds while I've got fever in this body. I can't be raptured while this one is going home. He says if Abraham was only changed to be brought into a young man, and then he would tell him to have children. He says that wasn't going to help them. Because these two have been together while they were young, but they still did not have children. Now if you're a sinner, and then you say for you to be raptured you must go back to a young man, it's changing in the sinner. And that's the one you want to go to heaven. The prophet says the rapture will happen. And people want to know when it has happened. The revival will go on. Even now they still go on. And they are very powerful in the message. Every man there is a gathering. Everything is going on. The rapture has happened. Amen. But remember, they couldn't stay still. The pillar of fire moved out and they come to Azusa here in California. And then what did it do? It represented the airplane days. The prophet is talking about the changing of the dispensations. It started in the horse carts and then it kept on changing. And God was able by the Wright brothers and to achieve an airplane that could fly. Immediately for running that, the Azusa Street Pentecost Fair, and the men took to the air into the supernatural, to the unknown. He spoke with unknown tongues. He done unknown things that was foreign to the church. You see in Azusa, This man was raptured. He was raptured in the air, He was raptured into the air. into the supernatural. So So that's why we are raptured. In the air. now when they say you are raptured and you meet him in the air, In the supernatural. you meet him in the supernatural. To the unknown. Happening as why. The man that took it to the air. He
says, now the man took to the air. uthi yabuya yathetha bebandleni He then spoke in the church. yathetha ilanguage engaziwayo He spoke an unknown language. kuba le ndoda lena Because this man yayisebafini was in the skies. ngoku lapha kunye nabo And he's with them here in heaven. le ndoda kunye naba This man is with them. ngamane bezibuza uthelethele into engaziwayo They keep asking, why is he speaking unknown tongues? kanti le ndoda nisebafini But this man is in the skies. ngosisikelele Lord bless him. yile nto enzekana This is namhlanje what's happening today. bayathethisana nathi They are arguing with us. bawula nale bhodi They are fighting with this body. kanti thina sikwapha But we are not here. ungedo kuthiwa eyi le nto yenu He says, hey, this thing of yours. isina ngumprofeti ke kubo It's the prophet who's saying it though. kodwa kuthiwa le nto yinto yenu But now it's referred as though it's our thing. ngisibuze ezinto esibhiliva wena yawuthilo ngabi into yakho I ask myself, as a man of believer, why is it not your thing? ukholelwa umprofeti nawe You are believing in the prophet as well. kodwa ukwazi uzibandakanya nale nto But you can't identify yourself with this. uthi le nto yinto yabantu abathile You said this is for certain people. ngosisikelele namhlanje siyibonile lasanye kamesiya Now, even ourselves today, we have seen the sign of Messiah. laa mqondiso wokugqibela The last sign. uthi umprofeti xa ithetha uthi bayixubeni The prophet says in the way. uthi fana laa ntombi wayengayazi noyazi He says that he didn't even know that woman. ogqibelayo apha ezipreya layo Now he also does a prayer line. kanti apha kukho loo dade He ndingamaziyo says there's a sister I do not know. yaqala udibana naye ngoku I'm meeting her for the first time. athi le nto ayinaba laa nto yenzekayo kwalaa qoti And then he then asked, could this not be what happened at the well? uyesu ezibonakalisa Jesus manifesting himself. umprofeti eqhube eshumayela Now while the prophet is preaching, ajike umva and then he would turn his back, apha ebandleni give the church his back, and then aqalule iinqungane and zakhe then he would discern his thoughts, their thoughts. the same thing that happened Into enye